I āianei kia tahuri ake tātou ki te wāhanga o ōnamata, he wāhanga hou e tiro whakamuri ai ki ngā pūrongo nui i whakaputa ake e mātou o Te Karere. I tēnei rangi ka tirohia ko ngā take Tiriti o te tau. He nui tonu nā kerēme Tiriti kua whakatauhia i te kāwanatanga i tēnei tau tonu. Engari anō mō te iwi nui rawa o te ao Māori arā a Ngāpuhi. Ko te raru nui kua kore te iwi e āhei te koke whakamua i tōna noho wehewehe. Ka hoki whakamuri te titiro a Irena Smith ki te tau kua hori. He timatanga hou mō Ngāpuhi. E hari ana ko oti tētahi kaupapa kia haere mua i te kaupapa mō Ngāpuhi. E 7 marama a Tūhoronuku, te Kotahitanga me te Karauna e rapu ana i te huarahi hei anga whakamua. Mai i aua whiriwhiri kua eke a Tūhoronuku ki tētahi wāhi e tau ai ngā āwangawanga a te hunga whakahē. Whakakau e mea ana, i roto o ā mātou whiriwhiritanga o Tūhoronuku i oti, i oti i runga i te, i te whakaaro ka pai katoa ngā tāngata katoa ki tērā tera korero i whakatakotohia e ta matou poari, ko te mea ke he timatatanga. I raro i tēnei whakaaro hou, kua whakakorehia te Poari 22 o Tūhoronuku, ka tukuna te mana kōrero ki ngā rohe e rima, me tētahi māngai mō ngā uri noho tāone. Kia mātau ki a tātou kei hea a Ngāpuhi, te iwi o Ngāpuhi, ngā uri o Ngāpuhi, e tika ana rātou kia whai kia, kia rongohia tō rātou reo. Delighted that after all the uh, toing and froing we've got to a position which I think is very good. Ko te hua nui, ko oti te, te rīpoata maranga mai i runga i te whakaaro kotahi. Nō te Tūrei i tēnei wiki i hipa te wā kia whakahoki kōrero atu te rōpū whiriwhiri i ngā kerēme o Ngāpuhi ki te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson kia tautoko rātou i te rīpoata o Maranga Mai. Hoi anō e kōrero hōhonutia ana, kāore anō kia tatū noa, engari me pēnei taku kī ā te mutunga o te hui a Te Hihi nei, ka puta ai he whakaaro, ka puta ai i te whakataunga ā tīma. Ko te whakahau atu a Finlayson ki ngā mema o Tūhoronuku, ki te kore rātou e whakaae kia mahi tahi me ngā hapu o te iwi, ka mahue rātou ki muri i te rārangi whakatau kerēme a te kāwanatanga. Hoi noa i roto i ngā tautohetohenga me ngā tawhātanga e puta ake ana i ngā whakaaro, e puta ake ana ētahi huarahi hei tirotiro, hei arumanga. As I've always said, you know, when it comes to treaty settlements, they'll only ever be successful if you have willing participants on both sides, and they have to be full and final. Me noho tahanga koe, Kei waiho ake mā mātou o Ngāpuhi e whiriwhiri, e whakatutuki i ō mātou ake hiahia tūmanako, kia kaua e riro māu e tāmia mātou. Ahakoa ko whakatakotongia kē te rīpoata o Maranga Mai hei huarahi angamua, ā, i te takaware tonu a Tūhoronuku i runga anō i tō rātou anō hiahia ki te pupuri i te mana. Te hunga e whai mana ana ki te kōrero kia taurite ai te noho ki tā te Kotahitanga horekau e whai mana ana i te kōrero mō Ngāpuhi. Nā, ko tā mātou, kua tae kē mātou ki te wā e mea ana ka nui tēnei. Nō reira kua rongo ake i ngā kōrero o te tau, hei whakawhānui ake kei taku taha a Irena Smith, tēnā koe Irena. Tēnā koe. Nā, kōrero mai he aha nā whanaketanga mō Tūhoronuku i tēnei wā tonu? O Kua whakaritea he ropu hei whakawhiti i ngā mahi a Tūhoronuku ki tētahi ropu kaitiaki hou, ā, he māngai nō Tūhoronuku me te ropu o Te Kotahitanga i runga. Ko te whāinga matua, ā, kia whakatinana i ngā tohutohu o te rīpoata o Maranga Mai. Ā, kua roa nei, ā, ēnei rōpū e, e whiriwhiri ana i tēnei take, ā, me kī te āhua nei i ētahi wā he kaupapa mutunga kore tēnei. Heoi, kei te manawanui tonu te kāwanatanga, ā, ka tau ngā hiahia a ngā taha e rua, ka kitea he ara hei kōkiri whakamua i tēnei take Tiriti nui mō Ngāpuhi engari mō te motu whānui hoki. Ka pai, nā ko Sonny Tau hoki tērā i raru i te ture i tēnei tau. Nā he aha nā kōrero mōna, kei hea ia i tēnei wā? O nō te mutunga o tērā marama ka hoki atu ia ki tana tūranga hei heamana mō te Rūnanga o Ngāpuhi. I whakawāteahia ia tērā, tērā tūranga kia whakawāngia ia mō tērā mahi o te pupuhi me te tango i ngā kererū mai te rohe o te Murihiku. Ā, nō reira, ā, kua hoki atu ia, ā, kua hoki atu anō ia, ā, ki te, kei, kei te pupuri tonu ia i tētahi tūranga hei kaitiaki i runga o, ā, Tūhoronuku, engari heke mai ia i tana tūranga hei heamana i runga i tērā rōpū. Tērā ngā whakapae a ētahi me noho ia i waho i ngā whiriwhiri kerēme a Ngāpuhi kia, kia māmā ake pea te anga whakamua, heoi anō kei a ia tonu te tautoko a te nuinga kia whai wāhi nui tonu ia i runga i taua poari. Ka pai hei whakatepe ake, ko te kī a te kāwanatanga ka tutuki i a rātou ngā kerēme a ngā iwi hei te tau 2020, ka tutuki rānei tērā? O kei te kōkiri whakamua, ā, ko ngā kerēme o ngā iwi o Te Wairoa, ā, me Taranaki ētahi o ngā kerēme nunui, ā, kua tutuki ia i tēnei tau. Heoi, ko tērā o Ngāpuhi me te iwi o Ngāti Maniapoto kei te tārewa tonu. Kei te tino hiahia te Kāwana kia tutuki i a rātou ēnei take nui. Heoi, te āhua nei, koinei ngā iwi kei te whakatārewa i ēnei mahi i tēnei wā. Nō reira, he tau nui kei te haere atu. Nō reira, tēnā koe Irena i ēnā whakamārama. Kia ora.